ʻIa ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i roto i teie faʻanahoraʻa ʻA tanu anaʻe. Tā tātou tumu parau nō teie mahana, ʻoia ia te tōmāti. Nō te mau pae fenua ʻapatoʻa toʻoʻa o te rā o te mau fenua Marite ʻapatoʻa mai te tōmāti. Te māʻa tupu au-roa-hia aʻe teie, ʻoia atoʻa te māʻa tupu faʻaʻapu rahi-roa-hia aʻe nā te ao. I mua noa aʻe i te mereni e te pota tiare. I Pōrīnetia nei, e ʻere atoʻa i te mea ʻōhie roa ʻia faʻatupu i teie māʻa hotu. Nō reira, e mea hau aʻe i te tanu iāna i te tau toʻetoʻe e te haumārū. Hiʻo mai na tātou i teie nei te mau faʻanahoraʻa atoʻa ʻia manuia tā ʻoutou tanuraʻa i te tōmāti. Hou ʻoutou ʻa tanu ai, tītauhia ʻia māʻiti maitaʻi tā ʻoutou mau huero māʻa. Mai te mea e taime mātāmua teie nō ʻoutou, mea hau aʻe i te māʻiti i te mau huero tōmāti fāito naʻinaʻi, piʻihia cerise. Inaha, mea pautūtū aʻe teie hōhoʻa tōmāti, nō te faʻaū i te mau maʻi, te faʻatupu ʻia faʻaauhia i te tōmāti fāito rarahi. Nehenehe ʻoutou e hoʻo mai te mau huero tōmāti i te fare toa hoʻoraʻa tauihaʻa faʻaʻapu. ʻAore ia, e rave mai mai roto i te hōʻē māʻa tōmāti paʻari maitaʻi. ʻA pāraʻu mai te mau huero, e ʻa tāpuru atu i roto i te hōʻē vairaʻa pape, hōʻē mahana aʻe i te maoro. ʻIa oti, ʻa tītiʻa atu i te mau huero tōmāti, ʻia matara te paʻa māʻa e pūʻohu nei te huero. ʻA tāraʻi atu ra i roto i te hōʻē ʻapi parau. ʻIa marō, ʻua ineine ia tā ʻoutou mau huero nō te tanuraʻa. Te haʻapataraʻa i tā ʻoutou mau huero i roto ānei i te hōʻē vairaʻa, mā te faʻaʻohipa i te repo haʻamaitaʻihia. ʻA faʻaineine i tā ʻoutou mau vairaʻa, ʻa rave mai te repo haʻamaitaʻihia, te compost ānei, mā niʻa atu i te mau huʻa fāito rarahi aʻe i raro aʻe, faʻaʻī mai ai te toeʻa o te repo maitaʻi i te auaha o tā ʻoutou vairaʻa. Mai te peu e ueue ʻoutou i roto i te hōʻē ʻāfata, ʻa ueue pauroa te 3 tenetimetera i te āteatearaʻa, e ʻia oti, haʻapoʻi mai ai te repo haʻamaitaʻihia nā niʻa iho i te mau huero, i te tahi noa tau tenetimetera i te meʻumeʻu. I roto i te mau fāriʻi mai teie, ʻa tuʻu mai e piti aʻe huero māʻa tupu i roto i te fāriʻi hōʻē. Haʻapoʻi mai ai te toeʻa o te fāriʻi i te repo haʻamaitaʻihia, i niʻa noa i te hōʻē fāito rairai. Tītauhia ʻia vai haumi noa te repo haʻamaitaʻihia. ʻA haʻapata i tā ʻoutou mau huero māʻa tupu i roto i te vāhi pōiri. ʻIa ʻōteo mai, e ʻia matara mai te mau rau mātāmua, ʻa tuʻu atu tā ʻoutou mau vairaʻa i te vāhi māramarama i raro aʻe i te hōʻē tāmaru. Mai te peu e faʻatupu ʻoutou i roto i te hōʻē vairaʻa mai teie te huru, piʻihia barquette, i muri aʻe 14 e tae atu 18 mahana, ʻua naʻehia ia tā ʻoutou mau māʻa tupu i te fāito 10 tenetimetera. Mai reira, ʻa tātara mai te mau tumu maitaʻi aʻe, nō te tuʻu atu i roto i te hōʻē vairaʻa huru rahi aʻe. Hōʻē tumu i te vairaʻa. ʻIa oti, ʻa tīaʻi e piti aʻe mahana, hou ʻoutou ʻa tuʻu atu ai tā ʻoutou tumu i raro aʻe i te mahana. Mai te peu ra ʻua māʻiti aʻena mai ʻoutou i te vairaʻa fāito rarahi aʻe mai teie, ʻaita ia ʻoutou e taui faʻahou i te vairaʻa. I niʻa i tā ʻoutou paʻi, ʻa haʻamau mai tā ʻoutou mau rāʻau turu faʻaʻetaʻeta, 1 mētera e te ʻāfa aʻe, ʻaore ia e 2 mētera i te teitei. Nehenehe atoʻa ʻoutou e rave mai e toru rāʻau turu, e ʻia oti, tāʻamu i te niʻaraʻa, haʻamau atu ai mai teie te huru. ʻAore ia, ʻa rave mai hōʻē rāʻau turu nō te tumu tōmāti tātaʻitahi. Teie rā, te rāveʻa maitaʻi aʻe, ʻoia hoʻi, ʻa huti i te niuniu, ʻaore ia te taura, i niʻa i tā ʻoutou mau rāʻau faʻaʻetaʻeta. ʻA faʻateitei mai te repo i te niu o tā ʻoutou mau tumu tōmāti, ʻia ʻore te pape ʻia hopuna i te mau tau mahana ua, ʻa mate hoʻi te mau aʻa. Nō te faʻaineine i tā ʻoutou mau vāhi tanuraʻa, ʻa heru mai te hōʻē āteatearaʻa 60 tenetimetera, te tahi mau ʻāpoʻo 20 tenetimetera te ʻaʻano, e 20 tenetimetera te hohonu, e toru aʻe rima mai te hōʻē ʻāpoʻo i te tahi. ʻIa oti, ʻa tuʻu mai te tahi repo haʻamaitaʻihia, compost, i roto i te ʻāpoʻo, ʻānoʻi atoʻa mai te tahi pona rima paʻa huero moa, ʻo tā ʻoutou ia i faʻahuʻahuʻa, te reira nō te haʻamaitaʻi faʻahou i te repo fenua. Faʻarapu maitaʻi iho tā ʻoutou repo, terā, ʻua ineine ia tā ʻoutou tahua tanuraʻa. ʻA rave mai tā ʻoutou mau tumu tōmāti mai roto mai te fāriʻi, inaha ʻia hiʻo mai ʻoutou i niʻa i te tumu metua, mea rahi te huruhuru. Rātou hoʻi te riro mai ei aʻa i roto i te repo. Nō te pātiaraʻa i roto i te repo, ʻa faʻarari maitaʻi tā ʻoutou mau tōmāti i roto i tō rātou vairaʻa. Hou ʻa tātara mai ai nō te tanu. Haʻamanaʻo, tei niʻa atoʻa te mau aʻa i te tumu i te tupuraʻa. Nā rātou atoʻa hoʻi e tauturu i te tumu nō tōna tupu maitaʻiraʻa. ʻEiaha roa atu e tanu i te fāito o te mau rau mātāmua i roto i te repo. Nehenehe atoʻa hoʻi ʻoutou e huri mai te mau rau huru rau i niʻa i tā ʻoutou paʻi, nō te tāpeʻa i te haumi. ʻA tupu noa ai tā ʻoutou mau tumu tōmāti, ʻa tāʻamu iho i te mau tumu i niʻa i te mau taura e ʻaore ia i te mau niuniu faʻaʻetaʻeta. Haʻamanaʻo i te pīpī maitaʻi te raroraʻa o te tumu i te mau hepetoma atoʻa. ʻEiaha atoʻa rā ʻia rahi roa te pape. Nō teie huru tōmāti faito cerise, ʻaita ia ʻoutou e tītauhia i te topetope i te mau rauʻere marō, e ʻaore ia i te mau ʻauamo e tupu nei, i rotopū i te tumu metua e te ʻāmaʻa, ʻia ʻetaʻeta maitaʻi. Mai te tahi atu huru tōmāti faito rarahi ʻo tā ʻoutou i mātau noa. Nō te tahi huru tōmāti, hau atu rā i te mau tau veʻaveʻa e te haumi, tītauhia ʻia ueue riʻi te tumu i te taime o te faʻaʻūʻaraʻa. ʻIa nehenehe te faʻatitoraʻa o te mau tiare ʻia tupu maitaʻi. Te mea pāpū, ʻia au i te huru tōmāti ʻo tā ʻoutou i tanu, ʻia naʻehia e piti ʻāvaʻe, ʻua topa atoʻa mai ia te mau māʻa tōmāti mātāmua. Haʻamanaʻo atoʻa rā i te tanu mai te tahi mau rāʻau tiahi manumanu, nā piʻi iho noa i tā ʻoutou mau tumu tōmāti, mai te mau œillets d'Inde, te hōʻē te reira tumu tiare e tiahi i te mau manumanu mai te puceron. Nehenehe atoʻa ʻoutou e tanu i te tāroti nā piʻi iho, e ʻaore ia te pota tiare ānei, te salade, te persil, te poireau, e ʻaore ia te basilic. ʻĀrai, mea maitaʻi te hiʻopoʻa i te mau manumanu mai te cochenille, te mau manu ʻuoʻuo piʻihia aleurode, nā reira atoʻa i te mau manu ʻōfaʻa nei i niʻa i te mau rauʻere. Nō te ārai i te reira, ʻia ʻite atu ʻoutou, ʻa tāpūpū i tēnā mau rauʻere tei pātiahia e ʻa tīnai roa atu. Nehenehe atoʻa te tahi atu mau maʻi mai te mildiou, e ʻaore ia te cul noir, e ʻitehia i niʻa iho i tā ʻoutou mau māʻa tōmāti. E ʻite atu ʻoutou i te hōʻē ʻū ʻereʻere i te raroraʻa o tā ʻoutou mau tōmāti. Te reira fifi, nō roto mai ia i te pape, e ʻaore ia, ʻaita i navaʻi i te calcium. Nō reira atoʻa ia tātou e faʻaʻohipa ai i te paʻa o te huero moa ʻo tei faʻahuʻahuʻahia, nō te faʻaiti i teie maʻi. ʻIa haʻamata te mau māʻa tōmāti i te huri tō rātou ʻū i te puatou, ʻa haʻamanaʻo i te pāruru i tā ʻoutou mau māʻa tōmāti i te mau manu ānei, te moa, mā te faʻaʻohipa i te hōʻē ʻūpeʻa, e ʻaore ia, te tahi atu mau rāveʻa maitaʻi. ʻIa tae i te mau mahana ʻoʻotiraʻa, ʻia haʻamata te mau tōmāti i te ʻuteʻutehia, ʻa faʻaʻoromaʻi mai ā, ʻia ʻuteʻute maitaʻi te tōmāti. Tei reira hoʻi tōna monamona. E māʻa hotu faʻahiahia mau ā te tōmāti. ʻUa ʻī ʻoia i te maitaʻi, tōna monamona, ʻī i te mau vitamina A, C, E, e mea iti roa te mau kalori i roto. Noa atu e mea huru fifi riʻi te faʻatupu i te tōmāti, mai te mea e haʻapaʻo ʻoutou i te mau haʻapiʻiraʻa mai roto atu i teie hōhoʻa tāviri, mea pāpū ē, e manuia ʻoutou. ʻUa rau te hōhoʻa o te tōmāti, rau atoʻa tōna ʻū. Te tōmāti piʻihia cerise, te cornue des Andes, e ʻaore ia te cœur de bœuf ʻo te mau tōmāti i au roa hia aʻe e te taʻata. Tē vai atu ra rā te tahi atu mau huru tōmāti e vai nei. ʻA haʻafātata atu i te hōʻē taʻata hoʻo huero i roto i te mau fare toa hoʻoraʻa huero māʻa tupu nō te faʻaʻapu. Pārahi ra.